Атӑл леш енчи йӑлӑмра 30-40 гектар лаптӑк вӑрман ҫунать. Пушара сӳнтерме 35 тимӗр ут тата 140 ҫынна явӑҫтарнӑ. Вӑйлӑ ҫил тухса кайнипе вут-ҫулӑм ял ҫине куҫать, кил-ҫурт, хушма хуҫалӑхсем ҫунма пуҫлаҫҫӗ. Телее, ку вӗренӳ ҫапах та часах ҫулла ҫитет. Шӑрӑх ҫанталӑк пулнипе вӑрмансенче час-час хӗрлӗ автан алхасать. Инкеке ҫӗнтерме халех хатӗрленеҫҫӗ вут-ҫулӑмпа кӗрешекенсем. Вӗренӳ пулсан та вӑл чӑннинчен нимӗнпе те уйрӑлса тӑмасть. Кашниех яваплӑха туять. Ҫут ҫанталӑк пушарӗсене сӳнтерме ансат мар пулнине палӑртаҫҫӗ вут-ҫулӑмпа кӗрешекенсем. Вӗсем хӑвӑрт сарӑлаҫҫӗ. Ҫакна тума шӑрӑх ҫанталӑк тата вӑйлӑ ҫил пулӑшать. Тӗтӗм пысӑк лаптӑка ҫавӑрса илет. Ҫырма-ҫатра та, юхан шывсем те ку пушарсене чарма пултараймаҫҫӗ. Питӗ вӗри, патне пыма та май ҫуккине калаҫҫӗ пушара сӳнтерекенсем. Паян эпир иккӗмӗш кун ирттеретпӗр командно-штабной учени. Ҫак учени вӑхӑтӗнче эпир вут-ҫулӑмпа кӗрешнӗ, вӑрман ҫуннӑ тӑрӑхӗнче тата ҫынсене пушартан хӑтарнӑ. Пӗтӗм хутшӑннӑ личный состав задачӑсене тӗп тӗрӗс тунӑ. Вӑрмансенче пушара сӳнтернӗ чухне вӑхӑт чылай кирлӗ. Ҫак ӗҫе вут-ҫулӑмпа кӗрешекенсем темиҫе тапхӑра пайлаҫҫӗ. Чи пӗлтерӗшли кунта пушара сарӑлма чарасси. Ҫавӑнпа вӑрман йӗри-тавра вута сарӑлтарман йӗрсем сухаласа хураҫҫӗ. Пушар сарӑлнӑ пулсан ӑна сӳнтерме хӑвӑрт пулмасть. Ҫакна шута илсе вут-ҫулӑмпа кӗрешекенсем ятарлӑ модуль илеҫҫӗ. Унта тимӗр кӑмака, ҫывӑрмалли вырӑнсем пур. Ӑсталӑха туптасан вӑл ӳссе пырать. Эппин, ҫӑлавҫӑсен хӑйсен тивӗҫсене хӑвӑртрах пурнӑҫлама май пулӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Дмитрий Ковалев, Юрий Марков.